Parlamentu Nasionál husu sidadaun atu labele fa'an arbiru bandeira RDTL iha dalan ninin. Asuntu ne'e hato'o husi deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos, iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Reprezentante povu ne'e hateten, bandeira ne'e símbolu Estadu Timor-Leste nian, ne'ebé ema barak mate hodi defende Estadu ida-ne'e, tanba ne'e husu ba governu atu tau atensaun no dignifika Estadu ida-ne'e, tanba bandeira mak reprezenta Estadu Timor-Leste. Labele fa'an bandeira iha dalan ninin. Dala ida tan ne'e ba dala rua ha'u-nia preokupasaun. Husu ita atu dignifika Estadu ida-ne'e, i bandeira mak reprezenta Estadu ida-ne'e iha fatin hotu-hotu. Tanba ida-ne'e ha'u bolu atensaun ba governu atu haree, i karik sensibiliza ita-nia sidadaun sira para labele fa'an bandeira RDTL iha dalan. Ida-ne'e mak ha'u husu para bele karik i tau atensaun ba asuntu ne'e. Segundu. Entretantu, sidadaun sira hahú husi labarik ki'ik ema boot, tantu feto no mane, komesa fa'an bandeira RDTL, hahú husi inísiu fulan Maiu, hodi prepara ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia, loron 20 fulan Maiu ba dala 22. Sidadaun sira-ne'e lori bandeira fa'an iha dalan públiku, tasi-ibun área Portu Dili, kioske sira, transporte públiku no privadu sira hahú enfeita ona ho bandeira RDTL. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.